Абу Дардах дуьйцу, АллахӀ реза хила цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «Цхьа а хӀума ма дац дезий долуш муъмин стеган терзан тӀехь къематдийнахь хазачу гӀиллакхел, баккъалла АллахӀ Далла ца веза фахьиш бази». Тирмизис дийцина-кх сахьихь долчу хьадисехь. Бази мила ву? И ву иза ша оьзда доцу боьха къамел деш верг. Абу ХӀурайратах дуьйцу, АллахӀ реза хила цунна, Пайхамаре хаьттира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукхах долу хӀуманах нах ялсамани чу буьгур болуш. Цо элира: «Делах кхерар, хаза гӀиллакх». Цуьнга хаьттира дукхах долу хӀума нах жоьжахати чу буьгур болуш. Цо элира: «Бага, бехке меттиг». Ӏаишах дуьйцу, радияллаху Ӏанха, шена хезара Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш: «Баккъал муъмин стаг шен хазачу гӀиллакхца кхочу марханаш кхочуш, буьйсанаш денъеш волчун дарже». ТӀаккха хаздийша шайн гӀиллакхаш, хӀай Делан лайш. Хаздийша шайн гӀиллакхаш, хӀай Делан лайш. Тусар ду цул шу терзанаша шу шайн Далла дуьхьал кхин дийнахь. Цхьа а хӀума кӀезиг ма хӀиттийла шуна шайн Ӏамалшаха, хьо хьайн вешин юьхь дуьхьал кхетча, оцунна вийлавалар къажар хьан АллахӀ дуьхьа хиллехь, дузар ду цо терза, оцу дийнахь и де ду-кх и сингаттамаш а, гӀайгӀанаш а болу.